Կելևի, Շեմդեկ Բատոն Չիքովանի, ով ֆրակցիա Թավշյալ Դեմոկրատեվի։ Մոգեսալմեվետ, Թավիդանում եմ ինդա գանվացխադով, վետախմեմի բատոնի գիավոլսկիս, պրակցիա կարտուլիոցնևիս Թավիշդոմարիս Շեմու Թավազեվաս, որոմ չույնց մի մարդվաշիս ապարլամենտո դոկումենչի, իխոս աղնիշնուլի, դա ինպորմիտի խոս աղնիշնուլի, ռոգոց շեմը տավազեպուլի է, պոլիտիկ ուրի պարտի էպիս, ռոգոց ապարլամենտո, այսի առասապարլամենտո, պոլիտիկ ուրի պարտի էպիս, միեր կամոգվեղնեպուլի Արավիս արկոնդես գիտխույս նիշանի կարտուլ պոլիտիկուր սպեկտրշի, ռոգործ սապարլամենտո, իսի առասապարլամենտո պարտիևիս պոզիցիևի, էչույս կվեշ դա ախենոս էվրոր լիբերալիզացիասան դա կավշիրեպտ։ Դոկումենտի, պարտի էպիս, Թավշդոմարի էպիս խելմոցայելի դոկումենտի, չվենակ վիղև սապարլամենտո դոկումենց, ես որի սխադասխարամարիս, դա ես որի դոկումենտի էրտմանեց ավսևս, դա կարգի է, իսետի պարտի էպից Ես արիս էրթիանի պոլիտիկուրի կոնսենսուսի առամ խոլոց ապարլամենտը։ Ամիտոմաց մուացերա խելի լեսպուլիկուրի պարտիի սախելիտ միսմա Թավշդոմարը մեն դոկումենց։ Արիս ակ ոտխի պարտի արի պարլամենց չույն ակ ձիրիտատի գանսախիվոյել ձիրիտայի չույն սակմի արիս, դա ձիրիտայի դամթավարի դոկումենտի բունեպրիվիա արիս սապարլամենտո դոկումենտի շեմու Թավազեպուլի Եվրոնեստիս դելեկացիիս Թավշդոմարիս մեր, Թավիսպայել դեմոկրատեպիս մեր, դա սագարյով պոլիտիկուր օրիենտիրեպշի, չվեն բերջեր պարլամենց մոգվի խերխեպիա, մոգվի խատոտ, մոգվի խերխեպիարում կոնսենսուսիտաց մեկ վեղոտ տավարի դոկումենտեմ։ Դու ախլա ռոմելի մեր պրակցիա, դու պրակցի էբի համատույին պարտի իսա սխադասպա կոնյուկտուրուլի մոսազրոյովիտ սխա պոյսի ես արջև ենք ենչի սխիզրոս, ես մատի գադասացխետի է, մագրամ առամ գոնի է, ռոմ ես ծահատգես թավատ իմ պարտի Նուրցերտի խելիս ուպլեբա, նուրցերտի պոլիտիկուրի պարտիա կարտվելի խալխի սարջևանս։ Հոդեսաց ատասխրած ոտխմոզդատերթմեից ոզդատերթմետ մարց, ռեպերենդումս է, կարտվելմա խալխմատ կվա, ռոմ չվեն Մաշին պրակտիկուլատ կարտում եմ ախալխմատքվա, նում չու ենք սուրս սխվա սամխարոշի, անու Եվրոպուլ դեվրու ատլանդիկուր սամխարոշի խոպնա։ Ուպրո դազուստևիտ, չևարդածիս խելիս ուպլևա, վիսաց մի եխլավ, ախսեն է Նոմ գոալի մագիտիս դեպուտատեպտան էրթատ մետից, կոմպարտիիս դեպուտատեպտան էրթատ խելի մոմեցերա իմ դոկումենտիստույս, ռոգործ դեսպուլիկուրի պարտիիս, ծիրերից խովանից ամոմատգենլովիս էրդերդ ծերս։ Արդ շևարդնածիս չեմ դեկ նացիոնալի մոձրովովի սախետ գաղթա, մաշին ջերքիտ են շևարդնածիս մոգալակետա կավշիրշի իխով, դա համաս մե նակլատ արութումի,
იმ ადამიანებს, რომ 2002-ში ჯერ კიდევ ყველა არ იყო გამოსული მოქალაქე და კავშირიდან. ეს ის ვითარება, როცა საგარეო პოლიტიკური ვექტორი ქვეყნის დღიდან დამოუკიდებლობის გამოცხადებისა, ამ გამო დამოუკიდებლობისთვის ბრძოლის წინა მძიმე წლების და მოყოლებულის, ჩვენ ერთიანი ვართ ხელისუფლებას და ოპოზიციას. საქართველოში ანტიდასავლური ოპოზიციაც კი არ ყოფილა რომელიმე ძლიერი და არც დღეს არ არის. ანტიევროპული არათუ ხელისუფლება დეკლარირებული კურსით, არამედ ოპოზიციაც კი არ ყოფილა რაიმენაირად ანგარიშ გასაცევ. ამიტომ, როცა ჩვენ ვამბობთ საქართველოს ხელისუფლება, მე ამას ასე ვკითხულობ, ეს საქართველოს სახელმწიფოა, ეს საქართველოს ყველა ხელისუფლებაა, როდესაც ჩამონათვალში წლებია მითითებული 2009-ში, ვინც იყო ხელისუფლებაში, იმის ღვაწლია აღნიშნული. 2011-ში წვინ იყო, იმის ღვაწლია აღნიშნული და 2015-ში ჩვენი ხელისუფლება რომ არის, ესეც არის აღნიშნული. და მე ძალიან სიამოვნებს, რომ ვარ იმ ხელისუფლების წარმომადგენელი, რომელმაც ასოცირების ხელშეკრულების ხელმოწერა შეძლო, ძალიან ბევრი ჩამოგვჭა იმ გზაზე, მეზობელიც და არც უმცროს შორეული მეზობელიც, და ჩვენ ეს მოახერხეთ. და მოახერხეთ სისხლის ზღვის გარეშეც. და წარმატებული ვართ, ლიდერები აღმოჩნდით აი ამ პროცესში. და მისი რატიფიკაციაც მოახერხეთ, ჩვენს ჰქონდა ხელშემშლელი ფაქტორები, მაგრამ ამით კი არ ყოყლოჩინობთ. ეს ჩვეულებრივი, ეს უპირველეს ყოვლისა საქართველოს მონაპოვარია. ქართველი ხალხის არჩევანია. დამოუკიდებლობა, თავისუფლება, ევროპული არჩევანი, ევროატლანტიკური არჩევანი, ქართველი ხალხის არჩევანია. ამიტომ მე მგონია, რომ როგორც მოახერხეთ ჩვენ საგარეო პოლიტიკური ვექტორის გამსაზღვრელი დოკუმენტის ერთიანად მიღება ამ მოწვევის პარლამენტმა, ისე კარგი იქნება, თუ დღესაც იქნება კონსენსუსი. თუ ეს კონსენსუსი არ იქნება, ამით საქართველოს ხელისუფლებას არაფერი დააკლდება. ჩვენ არავის არაფერს არ ვთხოვთ, ჩვენ მოგიწოდებთ, რომ საკუთარი ინტერესების გაითვალისწინოთ კენჭისყრის დროს. ეს თქვენი არჩევანია, ჩვენ ეს არჩევანი გაკეთებული გვაქვს. დიდი მადლობა.